Bapak berhenti jangan jauh, Pak. Iya, saya udah berhenti di tengah tinggalnya. Saya ngerayu Bapak Haji sekarang. Tuh, orang Bali, orang Bali. Bali. Iya, beli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat Abang Poncang Cingnya Babe. Hari ini Bang Ocit beserta warga RW 0 RW 05. Bapak Kacret bagaimana ini? Ini golok. Hah? Belum apa-apa udah. Mana tuh? Ya. Ini persiapan udah berapa persen ini buat anak-anak semua? 99%. 90 9%. Iya, 99%. Bohongnya 1% benernya. Gitu. Nah, ini macam-macam tuh. Ada barong, tapi bukan barong ini. Meong. Bang, ada acara apa kita ini? Ini coba Iya. coba saya Jalan santai katanya. Bentar ya, Pak. Mohon maaf. Saya mau lihat mukanya dulu. Jangan, jangan, kalau gitu. Nggak muka. Tuh, lihat. Ini emang seru ini karnaval kita. Kita di sini mau seru-seruan. Tuh ada kebaya kecil juga, adek-adek. Bendera gue disiap. Ini ada Bang Raup. Bang Raup ya, Bang? Temennya Bang Raup. Oh, temannya Bang Raup. Siapa ini? Haji Rosad. Hah? Haji Rosad. Haji Kimblun. Tuh. Ini buat bendera-bendera onde-onde juga lagi dipersiapin tuh. Tanjidor yang udah nongol yang pertama ini Kucai. Prepet. Oh, tukang apa, Cai? Kita main prepet trombon. Oh, repet trombon. Ini Mamang Main kibal. Simba. Apa itu? Nah, ini Kopi suruh makan petasan orang mau. ini main becek kan. Main apa? Kopi makan petasan orang mau, makanan kagak ada makan petasan. Pantunin dong, pantunin, pantunnya, pantunnya, pantun ngopi, pantun ngopi. Pantun ngopi. Ke perigi ke kebun kopi. Cakep, Kagak ada parakan beli gelasan. Cakep. Pengen ngopi pagi-pagi gak ada makanan, makan tuh petasan. Ah, cakep. Kilo. Tapi ini kita kasih tahu nih buat teman dan sahabat di Ocet Ubur-Ubur, Bapak Jeding, RT Jeding. RT Jeding. Jangan lupa tanggal 19 Agustus ini ada pertunjukan live Topeng Betawi itu bersama pimpinan Ocit Ubur-Ubur. Nanti bakal ada artis-artis ibu kota di antaranya Bang Jeding, Bang Jedong, Yang punya Bang wilayah- Sarman. Ah, Yang punya wilayah inian dia Apa tuh? Pangku apa namanya? Pangku. Lebak Wangi. Oh, ini dia. Iya, ini. Ama- Dia bukan Lebak Wangi. Lebak Wangi dia. Lebak Bentak. Ini persiapan buat supaya jangan tukang trompet, jangan menggeget. Tuh. Niupnya Niupnya ini ada apa tuh? Ada lonting. Lonting. Nah, terus Nah, ini ibu ibunya juga udah cantik bener. Nih dandan dari jam 4 subuh ini. Udah dandan. Sepatu bocah kecil boleh dipakai. Coba bayangin itu. Pakai rapi sepatu yang anak kecil dipakai. Ini kemana? Aduh. Emang kadang kala, tapi emang namanya kita menyambut HUT RI, emang kita harus serba meriah. Tuh, Airin. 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 Maju lagi, maju nggak apa-apa, maju dah. Oke, terus terus, mundur mundur. Makanya atasan aja. Kalau kata saya sono. Iya. Mau terus mundur, Pak. Iya, ilah, ilah. Ini disebut oding-oding. Oding. Oding-oding. Getuk. Getuk, no, udah nyampe lagi, no. Ini Delman, udah siap Delman, Delman, Delman. Delman. Terus. Ya. Takut disuruh masuk ondel-ondel ya, pintar banget lu ya. Takut disuruh masuk ondel-ondel udah pakai baju begini. Kalau dia orang mau masuk ondel-ondel, ntar kita suruh si bogel yang tinggian Ah, dikit. itu dia tuh. Pak, ini Bu Lurah. Bu Lurah juga. Bu Bu Lurah. Lurah. Iya, Bu Lurah ini. Asistennya ini. Asisten Bu Lurah. Bu Lurah. Tuh anak-anak udah pada ini udah siap nih. Tahun besoknya nyalonin diri. Nyalon lurah. Nyalonin diri aja. Gak bisa yang milih. Oke. Nih. Ini ibu-ibu. 2, 3. Oh, cakep. Oke. Begini diri lagi, diri lagi. Ya, oke. Nih, nggak kena matahari. Udah heboh, dah heboh, dah heboh, dah heboh, dah heboh dah ini mah. Ini buat pasukan apa ini deh? Apaan? Tidak. Osida. Ya, Rebana. Osida Bang Oci. Oh, jadi ini pasukan rebahan ya? Ya, Rebana. Rebana. Osidahan. Ini rebana. Ya. Tapi nanti akhirnya bakal direbahin bapaknya. Ah. Ini juga udah pada siap juga. Kita mau siap-siap cari tempatnya buat personil-personil Tanjidor. Jadi biasanya kalau Tanjidor kita jalan, hari ini kita pakai kendaraan bus. Alphard. Hah? Alphard. Pakai Alphard. Hah? Oke. Siap, siap, siap. Oke. Kita mau siap-siap. Oke, Bos. Bang Sani, Raib. Raib. Ya. Ayo Bang Raib. Oke, siap. Musik Tanjidor siap. Yo. Yo. Nanti kondenya mentah. Yo pasukan. Oke. Oke. Jadi ini kita memperingati HUT RI yang ke-77. Udah pada siap-siap pasukan tuh. Pasukan siap, pasukan, pasukan siap. Siap. Oh, belajar, belajar. Pasukan siap, pasukan. Tuh lihat banyak banget tuh. Gas, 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 gas. Suaranya mana suaranya? Suaranya mana suaranya? Mana suaranya? RW, RW, mana RW? Merdeka! Indonesia dah. Asik. Hidup RI yang ke-77, hidup. Bunga mawar dari kayangan sungguh seluruh dunia. Belajar kenal bukan halangan. Coba. Awas, karena ada yang punya. Jali-jali ada lagunya. Jali-jali ada lagunya. Saya lihat, saya pandang sama gedenya. Sayang disayang, tapi sekali kulit bijian. Jeruk manis dimakan manis. Eh, sayang disayang, manis sekali kulit bijian. Dilihat manis, dipandang manis. Teh. Hei, merdeka. Hah? Jalan aja lah, jalan. Pandai, pandai Bang Uco, Bang Acit pandai. 77 tahun. Mantap. 77 tahun, 77 tahun. Teh, teh, teh. Mantap. Mereka, mereka. Merdeka. RT, RT, mereka RT. 77 di ini rombongan kita di belakang masih berapa orang lagi nih? Masih banyak, Pak. Ada ah? 2000. 5000 orang. Ini tukang 500. Bapak berhenti jangan jauh, Pak. Iya, saya udah jadi tangan di nih, saya beralih profesi sekarang. Tuh, orang Bali, orang Bali. Bali. Iya, beli. Amat sih udah kayak apa? Dari kayangan. Merdeka, merdeka, merdeka. Minum kopi memang mana gulanya. Dia minum kopi mana gulanya. Dia pahit-pahit memang ada, diminum juga. Sayang, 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 sayang adiknya. Ya nuruti nanti poliput sama gilanya. Aku sayang, nurutin hati sayang sama gilanya. Mana sahabat? Ya, selamat datang bagi para peserta karnaval. Jadi acaranya tadi karnaval, iring-iringan udah Khususnya sekarang beres, sudah rapi. Karya Bakti yang bertempat Pak di RT PRT-nya juga lagi pada nyiapin door prize door prize. Ya, sekedar informasi bagi Udah siap ibu-ibu semua. yang mau Mantep ngecek dah, mantep dah. kesehatannya di belakang Ibu-ibunya udah pada panggung heboh-heboh sana ada banget. Bapak bagian ke kesehatan di mana cek gula darah, tensi. Oke, tuh baru nyampe juga pasukan tuh, udah nyampe juga baru nyampe. Ya dah. Gimana sahabat? Oci Ubur-Ubur, makasih banyak udah ngikutin kegiatan Bang Oci Ubur-Ubur. Ubur-Ubur dalam acara karnaval, iring-iringan, ya, HUT RI yang ke-77. Nanti kita ketemu lagi dengan konten-konten yang menarik, nah hiburan-hiburan yang menarik pokoknya. Mantap dah, makasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.